Yeah, people, so yuh know seh mi deh pon di Kingston City, Half Way Tree to be exact. And mi come meet up with mi father, weh mi nuh see over a year. Yes, Rasta. I see him. A bare trouble him geh. See him deh? Bare. Nuh worry yuhself, Daddy. A bare problem him geh. Who dat now? A who dat? Seh hi to di people dem. Seh hello. Just seh hello, nuh, Daddy. I want you. Hi there. Lord have mercy. Hey, short time to push in. Yuh see it? Bare trouble him geh. No, yeah, don't get no trouble. How long mi nuh see yuh? 1 year now. From funeral, January. From di 28th of January. January 2023. Mi nuh see dis man yah. And yuh see how close him deh to mi? And him nuh deh a foreign, yuh know. Him nuh deh a foreign, and yuh see how long, how long it tek fi see him. And yuh see how long mi tell yuh seh mi keep a family reunion, and yuh need fi get fi meet yuh grand and great grands and all dem ting deh. Yuh get no great grand yet? Oh yeah, yuh get great grand. Whole heap a, yuh have whole heap a grand pickney, man. Yuh suppose to have whole heap a grand pickney. Eh, 11 yuh gone? Yeah, mommy almost deh pon di same road then, man. Then I'm great grand now. Oh. So right now, mi a leave fi go back a Half Way Tree. So a tour a Half Way Tree Road, 'cause a, Daddy, weh down yah so name? Weh down yah so name? Weh yah so name? Yeah. Kencott. Weh? No place yah Kencott, but di road name South Road. South Road. Okay then. If unu want ice cream fi buy. See seh ice cream depot deh so. Yeah. But I go start send over mi ice cream. Yuh grandson and granddaughter dem ice cream, cho. Right, when I take send over, Hey. So by di time yuh reach a country dat soft, it alone, 'cause di bus it a go hot inna di vehicle a come over. Yuh have a cooler fi put inna. Yeah. No, mi a tell yuh seh yuh can't do that. You're not supposed to do that. You're not supposed to do that. Daddy face, yuh know. Daddy seh him a go put di woman inna him place. So why yuh mek di woman have yuh number if yuh never want di woman fi call yuh? Eh? So a man a send yuh home back deh, gwaan home. Guys, we a tour a likkle part a di streets, yuh know what I mean? 'Cause mi a go back a Half Way Tree right now. Alright, sir. Mek I creep, mi nah beg no more. Edge Campaign Store. We put things up on a likkle corner, yeah, man. Mac Limited. Marco might come back a town, yuh know, but in about March. Yeah, mi see it, but mi waan reach Half Way Tree, reach di bus before fall. That's all mi waan do. That's all I want to do. Yep. That means that when it a fall, mi nah get no wet. Well, I see the place good, clean and proper now. Yeah, mi can't, mi nuh need nobody fi tell mi nothing again. No, a deh now, yuh know. Know exactly weh fi go now, yuh know. Nobody nah fi come, nah fi tell mi. Only gotta tell yuh seh when mi a come link yuh. That's all, yeah, nothing more. You tell them about man. Oh my God. And then I wonder why pickney dem haffi renk so. Hmm? Pickney dem nuh must come renk if unu renk, parents renk, pickney dem must come so. And people nuh like people shout at mi. Yeah, 'cause like him a seh di woman a shout at him and den him friend dem deh deh. Yeah, mi nuh like. Mi nuh like dem style neither. Jamaica Pegasus deh. So fi all who nuh know which part Jamaica Pegasus deh, it's at Half Way Tree Road. Yes. In the city of Kingston. So, fi all who nuh know, see it deh. So mi a go on a likkle mini tour. A walk one, yuh see, 'cause mi a go look one bus or taxi now. Go back a Half Way Tree Transport Center, go catch mi bus to go back to Portland. Mi nuh run joke wid dem, man, mi a tell yuh. Yeah, man, talk to mi normal and yuh get a normal mi. Minute yuh go like yuh waan try disrespect mi, embarrass mi. No way, dat nuh work. Bus full, bus full. Move out a mi camera now. See di National Bakery deh, people. So fi all a unu weh nuh know, yeah, yuh haffi see wid mi. Yes. Dat must be fi a Ike bus. Fi di YouTube video. No, no, I can't afford this, man. Yuh can't buy one phone, Jesus. See dat man here. Yuh can't buy one phone, Daddy. Mi phone, mi seh yuh can't buy mi one. Mi did seh yuh use dem phone, yeah? Yuh seh 'cause yuh can't use, yuh nuh buy. Di taxi a go Half Way Tree deh, yuh know. Yuh missing. It gone. So that's why yuh nuh buy no more? National Housing Trust over deh so. And di next taxi yuh see seh Half Way Tree, put mi pon it, 'cause mi nuh like tek bus, yuh know. Eh? So guys, mi a walk and look if mi see a likkle suit can fit Leah. But this is 3 to 6 months or so. Yeah. And she nuh have no body. Need to get a breast pump. Like, mi don't even think mi have dat amount a milk fi pump inna breast pump. Breast pump can't even buy. Breast pump dem a fi 12,000 and 9,000. Mi stop inna one store at Half Way Tree. Dem socks a cute over di amount a socks weh Leah have. I ain't buying no more socks for her. Yuh know, mi need fi buy back one chair fi Malachi. Touring a store in Half Way Tree. I want back some earring, yuh know. I buy di Crocs here fi Malachi. Hope it can fit him though. I hope it can fit. Every time I buy one Crocs, it actually exact pon him foot.